Nabi getanyo Nana Muhammad manyang derajat Rasul mulia Ibunda Nabi Nana Aminah Ayah Abdullah Quraish mulia Bunda Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf bin Durah bin Kilab Ayahanda Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khudaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nidar bin Ma'ad bin Adnan bin Ud bin Muqawwim bin Nahur bin Tira bin Ya'rub bin Yasjud bin Nabit bin Ismail bin Ibrahim yang keturunan Nabi Muhammad Habibullah menasab terubah Nabi Ibrahim Khalilullah lahir di Nabi di Nanggro Makkah Nanggro Madinah kubu Maulana Uruslanyan tanggai 12 Nibatun gajah Rabiul Ula tanggai 12 Nibatun gajah Rabiul Ula Umur 2 bulan dalam kandungan ayahnya sayang netinggai dunia yatim lam kandung di Rasulullah kata li ayah lahi maulana kamati apui majusi semah hancur dumpuna patung-patung berhalang sampai urang megentak Ka'bah senang Baitullah dengan lahir Maulana napedro bidan lahir Rasulullah Maryam Asia Sarah dan Hawa Maridan Nabi Nana Suwaibah Halimatu Sa'diyah Maridah kedua Maridan Nabi Nana Suwaibah Halimatu Sa'diyah Ma'ridah kedua Ummu namtun di Rasulullah kendak Allah sakit di pemahan trip sakit wafat Aminah
tali ayah kata yatim piatu masajud Nabi hendak Rabbi nyan kehudip Maulana tinggai sajane Abdul Muttalib yang asuh hudip masajud di Maulana put pelotun Nabi Muhammad hendak hadarat wahyu pertama ke Rasul Allah Nabi angkat di sidih tempat di Gua Hira leblatun Nabi dakwah di Makkah Negara Madinah si pelotun masa 60 letun umur lebih perturah Nabi getanyo neting